Gerang nggak sepeda Mas? Oke. Poin Mas Heru ya. Sap. Oke. Ya iki lho, ngancani wong kabut. Oi. Ini beli lur. Soalnya oh, poteri. Kimberly. Hei, ngantol. Kapas biru. Tidak, Dim. Oke. Wah, pakai umpan khusus, teman-teman. Dapat teman-teman. Ah, itu. Besar itu. Wis, lakoni iki lho. Oke. Kalem Dim. Kalem ngelawan deh. Kalem. Senare sih. Kalem. Oh, lumayan. Tanggon minggir. Apa? Gerang nggak sepeda Mas? Oke. Poin Mas Heru ya. Sap. Oke.